Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо хас оптуорньук аайы Саха телевидениетын каналыгар үөрэххэ идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн эһэни кытта Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ туох туһунан биһиги кэпсэтиэхпитий? Ол курдук, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар судаарыстыбаннай театрын иһинэн Маска үҥкүү искусствотын студиятын айар үлэтин кытта билсиэхпит. Дьокуускайга ыам ыйын 29 күнүттэн 31 күнүгэр диэри «Создан на Дальнем Востоке от творчества к экономике» диэн креативнай индустрияҕа иккис норуоттар иккиарнааҕы пуорум буолуоҕа. Бу пуорум үөрэх хайысхатыгар сыалын-соругун туһунан билсиэхпит. Тохсус кылаас кэнниттэн ханнык идэлэри баһылыахха, ханна үөрэххэ туттарсыахха сөбүй бу туһунан орто анал үөрэх кыһалара билиһиннэриэхтэрэ. Дьокуускайдааҕы автодорожнай уонна Намнааҕы техникумнартан айар уустар креативнай индустрия уонна Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледжтартан уонна Арктика кадрдары бэлэмниир киинтэн дириэктэрдэр, тустаах специалистар ыалдьыттыахтара, үөрэхтэри билиһиннэриэхтэрэ. Онон биһигини кытта биир чаас устата бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Биһиги нөмербит уларыйбат 894 219 сүрбэкки 62 нөмергэ суруйан ыытаарын ыытыыларгытын тутатына студиябыт ыалдьыттара эппиттиэхтэрэ. Дьэ бу курдук эйгэ биэриигэ бүгүн биһиги саҥа үҥкүү сүрэхтэниитин көрдүбүт. Бу үҥкүүнү Маска үҥкүү искусствотын студиятын үҥкүүһүттэрэ толордулар. Салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Катерина Владимировна Захарова буолар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара, онтон биирдии-биирдии билиһиннэриэхпин баҕарабын Катерина Захарова, дьэ бу Маска үҥкүү искусствотын студиятын салайааччыта буолар, педагог, хореограф Анастасия Николаевна Неустроева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, уонна студия солистката Сайнара Атласова. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, бу дьэ Арктикатааҕы судаарственное искусство уонна культура институтун үөрэхтээһин уонна цифровизация үлэтэ проректора Зоя Андреевна Стрекаловская. Онтон бу үҥкүүнү көрдүбүт, олус интэриэһинэй, уонна то бүгүн бу үҥкүү сүрэхтэниитэ буолла бу. Бу буолар. Кылгастык бу үҥкүү туһунан, ис хоһоонун туһунан билиһиннэриэххэ. Бу үҥкүү буллаҕына Чукотскай үҥкүү буолар. Бу үҥкүүгэ миэхэ сүрэхтэниитэ ырыаттан киирбитэ. Биһиги итиннэ буллаана олохтон балыһанньаны көрдүбүт. Үс дьүөгэлии кыргыттар бааллар. Ол дьүөгэлии кыргыттар дьиҥнээхтик доҕордоспот курдук бэйэ-бэйэлэрин кытары бэрт былдьаһар курдук көстөллөр. Ким үчүгэйин диэн бэрт дьаһаллар. Эбдентэн бу маска диэн дьэ устуудьуйа тэриллигит. Үҥкүү устуудьуйа хас сыллаахха тэриллибитэ, уонна то аата даҕаны эмиэ ураты дии бу туһуна. 2016 сыллаахха хэттини ыйыгар тэриллибиппит. Ол иннинэ Кореяҕа Андон куоракка фестивальга баран кэлбиппит театрбынан. Онон үчүгэй баайдык һэнээргээбитим хайдах эрэ дьикти бу маска диэн образ уларыйыыта сценаҕа хас үҥкүү аайы даҕаны көрдөххө уларыйар диэн маска а ол хаҕан өссө оҕо үҥкүү маннык студиятын тэрийиэхпин баҕарбытым эрдэттэн ону оллааны маннык маска диэн бассар эбит диэн көрбүтүм онон аттаабытым. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ студия хас оҕо дьарыктанарый, хас саастартан ылаҕытый? Алтон алтонтан таһаарбыппыт уонна Алтонча. Алтонча. Уонна хас саастартан дьарыктаналлар? Бес саастарыттан. Бес саастарыттан. Эрдэ үс түөрт саастарыттан дьарыктыыр этибит. Онон оҕо диэн маннык обучаемый диэн тылы туттабын. Ону биһиэни били күүстээхтик, түргэнник барар маннык туох программа барар. Онон пока эрдэ дии санаабытым. Ол иһин бу сылтан 5 саастарыттан хайам ыҥыран барбыппыт. Дьэ араас үҥкүүнү бартын толорор эбиккит бу көрө олоробут. Аха, дьэ ханнык үҥкүүлэри толороҕутуй, оннотон иэйии хайдах киирэрий? Хайдах толкуйдуугутуй бу үҥкүүлэри туруораргытыгар? Биһи студиябыт бу хотугулуу норуоттар театрдарын кытта тэҥҥэ үлэлиир буолан биһиги сүрүн хайысхабыт хотугулуу үҥкүүлэр буолаллар. Ол да буоллар үөрэнээччилэрбитин араас үҥкүү хайысхатынан эмиэ сайыннарабыт. Холобур, аныгы үҥкүүлэр, норуотунай үҥкүүлэр, фитнес аэробика да буоллун уонна да атыттар. Иэйии диэн үҥкүү турарарга дии киһиэхэ барытыгар араас-араас буолуо, ол эрэн мин үлэбэр иэйии буллаҕына ырыаттан киирэр. Ырыатын иһиттэхпинэ миэхэ бу маннык курдук үҥкүү көстөр диэн туох киирэр. Например, киинэ көрдөхпүтүнэ да интэриэһинэй туох эрэ балаһыанньа буллаҕына, эбэтэр атын хореографтар үлэлэрин көрдөхпүтүнэ эмиэ идея киириэҕин сөп. Дьонтон биһиэхэ бүгүн студия солистката Сайнаара олорор. Дьэ Сайнаара хас сааскыттан дьарыктанна бу студияҕа? Онотун күлүргүн сөбүлүүр булаҕын дии. Мин түөрт анаар хааспыттан сылдьабын, ахсыс сыл буолан эрэр. Үҥкүлүүрбүн наһаа сөбүлүүбүн уонна астына көрөбүн. Ити класспар үҥкүүн туруорааччыбын, кыра сылдьан мөхсөр, үҥкүлүүр этим, ол иһин ийэм үҥкүүгэ биэрбит. Билигин бэйэн үҥкүү туруоруоххун эмиэ сөп буоллаҕа. Үчүгэй дии. Онотон улахан ситиһиилэргит туһуна. Ханна кытта сылдьыбыккытый, Сенара? Биһиги Казаньҥа, Москваҕа бара сылдьыбыппыт. Казань куораты олус сөбүлээбитим. Аэробика кыттыбыппыт, үҥкүүлээ диэн проекка кыттыбыппыт, кыайыылаахтар буолбуппут. Үҥкүүлээҕэ эмиэ кыттаҥҥыт улахан ситиһиилээх этигит. Сахабыт сирин олохтоохторо көрөөччүлэрбит көрбүт буолуохтаахтар. Онотон Бу үҥкүүлүүргэр, бу киһи бэйэтин онтон быһыан аҕа таххарыгар хайдах хомунан таххаҕыный, туох ханаалар кэлэллэрий, бэйэҕин маннык хайдах турукка киллэрэҕиний? Мин Катерина Владимировна тылларын истэн баран өйбөр өйдүүбүн, ону сыанаҕа үҥкүүлүү таҕыстахпына Катерина Владимировна тылын өйдүүбүн. Аха дьэ туох диэн тылы этээччигин кыргыттаргар? Долгуйалларын көрөн турдахпына били ыһыллан хаалыахтара диэммин биир түмүккэ киллэрэ сатыыбын. Ыһыал туруорабын. Манна бу манна маннык гыныахтааххыт, маны маннык көрдөрүөхтээххит. Оччоҕуна кинилэр били куттаналларын умнан кээһэллэр, сыалланан. Аха ол сыалларын толоруохтаахпыт диэн маны тохторгар киирэн хаалар. Оны ол туруктарынан ыннырык үчүгэйдик киирэллэр. Он дьиннээх артыыстар буолан эрэллэр. Аны хас биирдии үҥкүү аайы били образтар атын-атын. Оны асына-асына бэйэм көрөбүн. Оҕолорум улааталларын уонна маннык сайдалларын. Инники тоҕо бу оҕолору дьарыктыыбытый диэн көрдөххө, мээнэҕэ буолбакка, культура үлэһиттэрэ буолалларыгар, бу малочисленный народ үҥкүүтүн, фольклорун, культуратын уопсайынан маннык сайыннарарга көмө буолалларыгар дьарыктыыбыт. Оннук булаа бу үҥкүү нөҥүө бу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар холобура бу культуралара үгэстэрэ барыта көстөр буоллаҕа дии. Онно бу Сайнаара олох кыра сааһыттан кэлэн дьарыктанан бу аҕыс сыл диэн олох этиэххэ дөбөҥ дии. Оннотон итилээх хаста дьарыктанаҕытый? Биһиги түөттэ дьарыктанабыт классика буолааччы пятница. Ону билигин күн аайы дьарыктанабыт, тоҕотор отчуотунай концертка бэлэм күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хаһан буолар отчуотун концерткыт? Өйүүн. Өйүүн кэлбит. Ханна буларый? Хастан? ДК Гагарина, сэттэ чаастан. Онон дэ күндү көрөөччүлэрбитин бу өйүүн чэппиэргэ буоллаа дии. Чэппиэргэ Гагаринатын культурнай киинигэр аха ыҥыраллар маска үҥкүү студията отчуоттуур концерыгар аха дьэ махтанабыт онтон үҥкүү диэн бу кэрэ эйгэтэ буоллаҕа дии киһини үөрдэтэр үөрдэр абылыыр күүстээх Махтал. Онтон дьэ биһиэхэ бу ыам ыйын 29 күнүттэн 31 күннэригэр диэри Дьокуускайга дьэ создана на Дальнем Востоке творчество экономики диэн креативнай индустрияҕа иккис норуоттар икки ардылааҕы форум буолуоҕа. Манна дьэ Уһук Илин культурнай айар кыаҕын экономика сайдыытыгар туһанарга форум төһүү күүс буолар сыаллаах. Форумҥа Россия араас муннуктарыттан уонна тас дойдулартан кыттааччылар кэлэллэрэ күүтүллэр. Ол курдук креативнай урбаанньыттар, инвестордар, экспердэр, сайдыы институттартан, былаас бэрэстэбиитэллэр онтон уопсастыбаннай тэрилтэлэр кыттыыны ылаллар. Программаҕа 105 тахса тэрээһинтэн тэрээһин буолара күүтүллэр, 205 спикер кыттара былааннанар. Онтон бүгүн биһиги биэриибитигэр дьэ бу сүрүн биир хайысхатынан үөрэх салаата буолар. Бүгүҥҥүттэн дьэ үөрэхтэр саҕаламмыттар. Ол туһунан дьэ Зоя Андреевна бүгүн биһиэхэ билиһиннэриэҕэ. Үтүө күннэн Евгения билиэтээн эппитин курдук бу күннэргэ биһиги республикабытыгар бэрт үрдүк таһымнаах форум буолаары турар. Олорон бүгүн биһи институппутугар Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство институтугар номнуо бастакы күммүт саҕаланна. Бу манна бу биһи курс повышения квалификации диэн эбии үөрэхтээһин ыыта сылдьабыт. Дальний Восток регионнарыгар 11 регион биһиэхэ күн бүгүн сарсыарда биһиги очнай модульбутун арыйдыбыт. Биһиги ааспыт үөрэх дьылыттан бу Дальний Восток регионнарыгар анаан анал үөрэх программата оҥороммут креативнай кластердар хайдах үлэлиэхтээхтэрий, хайдах кинилэр креативнай экономика хайдыытыгар оруолларын туһунан бэрт дириҥ ис хоһоонноох, теоретическай даҕаны, практическай даҕаны ис хоһоонноох программа ыыта сылдьабыт. Ол курдук биһиги былырыын Москва куоратка, Владивосток куоракка очнай модуллары ыыппыппыт, ону таһынан өссө дистанционнай эмиэ модуллаабыппыт. Бу креативнай индустрия форум чэрчитинэн биһиэхэ билигин бу үһүс модульбут буола турар. Ол онно биһи ну, истээччилэрбит, үөрэнээччилэрбит бу Дальний Восток культура министрдара, экономика министрдара, ону таһынан элбэх бу креативнай хайысхалар, хыантырдар халайааччылара үөрэнэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ биэһинтэн тахха бу очнай модульбутугар кэллилэр, үөрэнэ, онтон уопсайа сүүстэн тахха истээччилээхпит, үөрэнээччилээхпит. Онон үрдүк таһымнаахтык бу биэс күн устата биһиги истээччилэрбит, үөрэнээччилэрбит бэрт элбэҕи билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ, Саха сирин опытыттан үллэстэн, бэйэлэрин регионнарыгар креативнай кластердары туттууга улахан сүрүн билиини ылан барыахтара диэммит эрэнэбит. Онтон дьэ бу креативнай индустрияҕа оттон бу биһиги уустарбыт, бу айар дьоммут ти, айар дьоммут, бу киинэ да буоллун, анимация да буоллун, дизайнердар. Онтон бу институт, Арктикатааҕы государственнай бу искусство уонна культура института манна сүрүн бу кадрдары бэлэмниир институт буолар булаадьы. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ оттон билиэн хас студеннаах олороҕутуй уонна оттон үөрэххэ туттарсыыга дьэ ханнык идэлэргэ бэлэмнээри сылдьаҕытый быйылгы үөрэххэ туттарсыыга? Биһиги институппут быйыл 25 сыла. Мээнэҕэ буолбатах, бу холобур бииргэ биэриигэ олорор Катерина Захарова эмиэ биһиги выпускницабыт, биһиги институппут выпускницата уопсайа бу 25 сыл устата үс тыһыынчаттан тахха биһиги выпускнигы культура уонна искусство эйгэтигэр бэлэмнээн, үөрэтэн-такайан таһаардыбыт. Бу биһиги республикабытыгар буолбатах, биһиги билигин выпускниктарбытын кытта ыкса үлэлиибит, атын Дальний Восток даҕаны, киин куораттарга даҕаны, атын дойдуларга эмиэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Онтон этэн аһарбыкыт курдук, хас биирдии үөрэх кыһата иһин биир бу үөрэххэ туттарсыыга олус эрдэттэн бэлэмнэнэр. Биһиги билигин үһүс сылын «Приоритет 2030» диэн улахан национальнай бырайыакка кыттаммыт, бу креативный индустрия хайдыытыгар улахан элбэх дьыалалары оҥоро сылдьабыт диэн бэлиэтиэххэ наада уонна анал үөрэх бырагыраамаларын оҥоро сылдьабыт. Ол курдук былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар биһиги образовательный портфель диэн ааттааммыт бэрт элбэх үөрэх хайысхаларын бу креативный индустрияҕа туһаайан үөрэттибит. Ол курдук иккис төгүлүн холобур бу иннинэ биһиэхэ киинэ хайысхата суох эбит буоллаҕына, билигин биһиги киинэ хайысхатыгар икки курстаахпыт, быйыл эмиэ холобур абитуриеннары кэтэһэбит. Ону таһынан холобур художник кино диэн эмиэ хайысха буолар. Бу манна эмиэ биһиги оҕолору кэтэһэбит. Ону таһынан бу креативнай индустрия хайаатар даҕаны IT-специалистары кытта эмиэ ыкса эбээстээх. Ол онно эмиэ биһиги лицензиялаах анал үөрэхтээхпит прикладная информатика в креативных индустриях диэн. Ону таһынан быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги бастакытын артист эстрады диэн хаҥа үөрэх хайысхатын эмиэ арыйдыбыт, онно бэлэмнээтибит, уонна бу абитуриеннары эмиэ кэтэһэбит. Ону таһынан режиссер Андрей Савич Борисов, биһиги бастакы ректорбыт, бэйэтэ режиссер драмтеатра уонна режиссер театр кукол диэн эмиэ хаҥа хайысхалары бэлэмнээтибит. Оттон уопсайынан хайыр буоллахха культура уонна искусство, ону таһынан креативнай индустрия бары хайысхалара бааллар. Холобур, дизайн даҕаны буоллун да, фольклор да буоллун, хореография даҕаны буоллун, художниктар да буоллун, библиотечнай дело даҕаны буоллун. Ити курдук барыта хайысхабыт олус киэҥ, уопсайа 4-5 үөрэх программалара бааллар. Холобур, бакалавриатка даҕаны, магистратураҕа уонна аспирантураҕа. Онтон дьэ тургутууну хайдах ааһан киирэллэр итиннэ? Тургутууну биһиэхэ иһин биир биир кэлим экзаменинэн үксүн литература буолар уонна обществознание ити холобур оскуола кэнниттэн бүтэрэр эбит буоллахтарына онтон орто анал үөрэх кэнниттэн биһиэхэ бэйэбит тургутуубутун аһардаллар. Ону таһынан холобур творческай хорох дьоннор ханыыллар били биир кэлим экзаменин олох кыра баалга туттардым, ол иһин үрдүк үөрэххэ хапсыам хуоҕа дии саныыллар. Ону биһиги диэбэппит, тоҕо диэтэр биһиги ордук чуолаан бу оҕо творческай потенциалын көрөбүт. Төһө бэлэмнээҕин, ол иһин творческай экзаменнэри ааһаллар. Холобур, хореография булаҕын үҥкүүлээн көрдөрөллөр, уруһуйдаан көрдөрөллөр, дизайн өттүтүн эмиэ холобур уруһуйдаан, анимация оҥороҥҥо холонон, киинэ өттүтүгэр эмиэ холобур. Ол иһин онтон чаҕыйбакка, бааллартан чаҕыйбакка, бу талааннаах дьоннор биһиги абитуриеннарбытын төрөппүттэр даҕаны истэн олороллоро буолуо, олорго туһаайан биһэтэбит, оҕолоргутун биһиги Артыктааҕы ударственнай култуура уонна искусство института эһигитини кэтэһэр, өрүү ааммыт аһаҕас. Ону конкурс улахан буолуо. Биир миэстэҕэ хас оҕо буолааччыный? Ото манна үөрэх хайысхатыттан тутулуктаах, холобур, дизайн хайысхатыгар ылтан сыл аайы конкурс үрдээн иһэрин биһи бэлиэтээн көрөбүт, ону таһынан киинэ хайысхатыгар эмиэ. Ону прикладная информатика IT специальностарбытыгар эмиэ. Онтон сылтан сыл аайы биһиги көрүүбүтүнэн, кэтээн көрүүбүтүнэн конкурс үрдээтэр үрдээн иһэр. Ол аата бу биһиги институппут востребованнайын көрдөрөр, үөрэх хаачыстыбатын көрдөрөр диэн биһиги сыаналыыбыт. Оны ити киинэбит биһиэнэ бу олох аан дойду таһымыгар таҕыста дии. Бу манна дии специалистеры ханнык специальностерге бэлэмниигит идэлэргэ? Ити этэн аһарбытым курдук, холобур, приоритет 2030 диэҥҥэ биһиги кыттан ректорбыт Саргана Семеновна Игнатьева бу командатынан, кини халайыытынан бу программаҕа биһи олус ситиһиилээхтик кытта сылдьабыт диэн бэлиэтиэххэ наада. Ону тэҥэ ити программаҕа киирии бу үөрэх хаачыстыбатын Дальний Востокка ыччат үөрэххэ хаалыытын туһунан сүрүн идеята буолар, концепцията. Онно холобур биһиги киинэ өттүтүгэр бастакы ылбытыгар руководство кино, фото и видеотворчество холобур ылбыт эбит буоллахпытына, иккис сылбытыгар биһи организация и технология производства кино диэн. туохпутун үөрэхпит программатын ааттаан ити же программаны быйыл эмиэ халҕыыбыт. Манна биһиги бу лидеры креативных индустрий үөрэтэллэр. Холобур, биһиги республикабыт биллиилээх киинэ продюсера Сардана Реворевна Саввина, режиссердар холобур Любовь Борисова бу биһиги студент оҕолорбутун үөрэтэ сылдьаллар. Ол иһин бары өттүнэн киинэҕэ олус нэһитиһиилэрдээхпит. Холобур, бу аҕыйах хонуктааҕыта Кыргызстаҥҥа буолбут ыччатка кинофестивалыгар былырыын биһиги оҕолорбут биир кэлим экзаменин кутталын туһунан «Тревога» диэн кино уһулбуттара. Ол киинэтэ приз зрительских симпатий буолан кэллэ. Ол иһин бу киинэ эйгэтигэр олус ситиһиилээхтик иккис сылбытын үлэлии-хамныы сылдьабыт. Өссө даҕаны кыайыылар, ситиһиилэр баар буолуохтара диэн бүтэринэбит. Дьэ, онотон бу Катерина эмиэ бүтэрбиккин дии, бу институту, онно хас сыллааххатай, оннотон оҕолору ыҥырыы курдук бу хореографка туттарсыан баҕалаах оҕолорго эн сүбэн аман. 15 сыллаахха бүтэрбитим. Олох баҕардаххына, олус били мин кырардахпытын мен күлүүр этим. Олус выступайдыырбын, игин олох ынырыктааҕы барытыттан ордорор этим. Учителым эмиэ ынырык астык этэ, олох иккис ийэм курдук этэ. Ол иһин куттанымыахха наада буолуо. Били кыратык эттэххэ наглый оҕус буолуохха наада буолара буолуо. Били Харса оһох. Харса оһох, били боруобалыахха наада. Боруобалыахха Уонна иһин биир учууталлар институтка иһин биир көрөллөр. Көрөллөр, хайыыллар уонна бу оҕо кыдьыкты чахчы олох баҕаран туран киирэн эрэр диэн көрдөхтөрүнэ кыдьыкты ылаллар. Дьэ, бүгүн эйгэ биэриигэ бу үлэ быыһыгар кэлэҥҥит биһиэхэ бэйэҕит иһитиннэриигитин билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт. Онтон өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ тохсус кылаас кэнниттэн ханнык орто анал үөрэхтэргэ туттарсыахха сөбүй, ханнык идэлэргэ үөрэтэллэри ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ дьэ дириэктэрдэр, тустаах специалистэр ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолуу, ыйытыыларгытын бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйан ыытын тутатына эппиэттиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевизион каналыгар үөрэххэ идэҕэ туһаайар эйгэ биирин быһа эфиргэ көрө олороҕут. Дьэ биһиги бүгүн тохсус кылаас кэнниттэн ханна үөрэххэ туттарсыахха сөбүн, ханнык идэни баһылыахха сөбүн туһунан дьэ кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн дьоттон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум үөрэх уонна производство үлэтигэр директоры солбуйааччы Евгений Иннокентьевич Михайлов, Айар Уустар креативнай индустрия колледжын директора Елена Григорьевна Яковлева, Намнааҕы техникум директора Нюргуста Михайлович Жирков, уонна Владимир Михайлович Еленов аатынан Дьокуускайдан индустриальнай педагогическай колледж директора Михаил Григорьевич Петров уонна оттон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Арктика кадрдары бэлэмниир киин үөрэх уонна производство үлэтигэр директоры солбуйааччы Оксана Алексеевна Андросова үтүө күнүнэн. Онтон дьэ бу тиһэх чуорааннар оскуолаларга тутуһааннар, тохсус, он биирис класс үөрэнээччилэрэ тохсустар сүрүннүүр экзаменнэрин, он бииристэр биир кэлим экзаменнэрин туттарар билигин экзаменнэр үгэннэрэ буола турар. Онтон дьэ бу тохсуһу бүтэрэр оҕолорбут ким оттон халҕы оскуолатыгар үөрэниэҕэ, ким оттон орто анал үөрэххэ барыа буоллаҕа диэн. Онтон дьэ быһаарына илик оҕолорбутугар анааммыт биһиги бүгүн эйгэ биэриигэ дьэ бу үөрэх кыһаларын, орто анал үөрэх кыһаларын ыҥырдыбыт. Онон тутатына төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын суруйан ыытын тутатына ыалдьыттарбыт эппиэттиэхтэрэ. Дьэ ол курдук оттон бастакы дьэ үөрэхпитигэр киириэҕин ол курдук Дьокуускайда автодорожнай техникумҥа Евгений Иннокентьевич тохсус кылаас кэнниттэн дьэ ханнык идэлэргэ бэлэмниигитий? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү ыалдьыттар, күндү ыытааччы. Тохсус кылаас кэннэ биһи уопсай биэс хайысханнан бэс ыйын бүтүүтүн хаҕаны тутаары олоробут. Ол эбэтэр бастакыннан машинист крана диэҥҥэ тутабыт. Ол идэни ылыннар оҕолор крановщик уонна грузовой массыына опорын идэтин ылаллар. Иккиһинэн слесарь по ремонту строительных машин диэн идэҕэ ылаары олоробут. Ону бүтэрэннэр кинилэр слесарь уонна электрогазосварщик идэтин дипломун ылаллар. Онно тохсус эрэ класс Бу кэннэ буолбакка, 11 класс кэннэ эмиэ оҕолору тутабыт, абитуриеннары. Онно машинист дорожно-строительных машин диэн идэҕэ бүтэрэллэригэр. Машинист бульдозера төрдүс бэһис разрядтаах буолаллар. Онно үлэ идэтэрэ буолбакка специалист среднего звена диэн бар биһиэхэ. Ол онно техническое обслуживание и ремонт автотранспортных средств диэн идэни ылыахтарын сөп туттарсан киирэннэр. Дьон мана оскуола бу аттестатынан киреллер была ди. Тохсус класс аттестатын кем. Тохсус класс Орто баалынан. Орто баалынан. Ону холобура бартын ааҕан бараҥҥыт орто баал кимиэнэ үрдүгэ ол киирэр быллаа дибит. Конкурс бутондук. Манна портфолиогин оруолу оонньуурду холобура манна күрэххэ туттарс киириигэ. Ханнары Портфолио да бар. Ону көрөбүт, үөрэтэбит, чинчийэбит. Онотон бүгүҥҥү күҥҥэ хас устудьуоннааххытый? Бу бүтэн эрэр үөрэх ылыгар примерно тысячка оҕолоохпут. 15 группалаахпыт. 9-11 класс кэннэ эмиэ уже үөрэнэн бүтэрэн эрэбит. Практикаларын ең ханна аһаллары, үлэни булуу хайдаҕый? Биһиги олорбут үөрэхтэрин бүтэрэллэрин хаҕаннытын бары практика бараннар, бу саха сирин тутаах тэрилтэлэригэр бараллар. Холобура, Алросаҕа, Алмазана баара, Якутдорстрой, Рикавтодор, КамАЗ-центр курдук тэрилтэлэргэ. Онно практикаларын бүтэрэн бараннар, онно үлэҕэ киириэхтэрин сөп. Киирэллэр даҕаны, киириэхтэрин да сөп. Онно уопсай уопсай баар дуу, көрүллэр дуу? Уопсайбыт баар, улахан кыһалҕалаахтар онно киирэллэр, 100 миэстэлээхпит уопсайа. Ити үөрэх кыһатын аттыгар бар да, техникум? Чугас. Хол хол нөҥүө. Аҕыйах метр диэх. Онотон бу холобура бу автодорожнай техникумҥа туох хуоппар идэтин тутатына эмиэ үөрэнэллэрэ буола тэҥинэ. Биһи бэйэбитигэр автошколалаахпыт. Онно мотоцикл, легковой, грузовой, автобус онно үөрэтэбит. Автошколабытыгар туспа. Оното студеннаргыт уолаттар буолуо үксэ кыргыттар бааллар дуо? Примерно это быйылгы үөрэх дьылын эттэххэ түс оттон түөдэрэ кыыстаахпыт. Оппар идэтин баһыллар. Ханныкка бааллар? Оппар буолбакка, слесарьга да бааллар. Онно маастардарга эмиэ бааллар. Оннуттан ол түс үссэкэ оҕолорбут барыта уолаттар буолларын туһунан ол именно үөрэҕиннэр буолбакка, үөрэх таһына эмиэ секциялар кружоктар бааллар. Барыта үксэ уолаттар буоланнар биһикинилэри тенниска, волейболга, футболга дьарыктыыбыт, патриотическай клубтарбыт, экологическай отрядтарбыт, им бары. Көрөөччүлэрбит ыыталлар орто баал төһөтөй диэн аттестатынан? Орто баал именно идэлэринэн ылан көрдөххүнэ, түөрт ыалайтан түспэт. Оннотон бу атын орто үөрэх кыһалара билэллэрэ буолуо. Хаамый конкурстаах идэ мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей диэн буолар. Ол онно хаамый үрдүк бааллаах. Түөрт ыалай хүрбэ, түөрт ыалай уон, оннук түһэн иһэр. Биир миэстэҕэ хас оҕо буолааччыный? Былырыҥҥы приемунан холобур эттэххинэ, биир миэстэҕэ буолбакка, былырыын 175 миэстэҕэ балтараа тыһыынча курдук заявление киирбит. Олох хаста төгүл эбит, уонча төгүл элбэх эбит. Ол иһин конкурс кытаанах, ылай. Төлөбүрдээх үөрэх баар дуттун? Төлөбүрдээх үөрэхпит ол хас биирдии идэ аайы эмиэ бар. Биэстии миэстэҕэ ылабыт. Быһа холоон ортотунан хыната төһө буоларый? Төлөбүрүн гиэнэ? Орто хыната бу үөрэх ылын көрдөххө аҕыһон биэс тоҕуһун көрдүнэ. Ити биир хылга буоллаҕа дии? Биир хылга. Хылга. Онотун аҥардаан да эмиэ төлөхтөрүн сөп буоллаҕа дии? Оннутун үчүгэй үөрэхтээх оҕолорбут иккис курстарыгар бюджетнай үөрэх эмиэ көһөхтөрүн сөп. Онотун көһөн биэрэхтэрин сөп дии. Сө махтал. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускайда автодорожнай техникумҥа туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына бу аҕыс 914 279 сүрбэкки 612 нүөмэргэ суруйан ыытын, ыйытыыларгытын тутатына ыалдьыттарбыт эппиэттиэхтэрэ. Онтон дьэ Айар уустар диэн креативнай индустрия колледжын дириэктэрэ Елена Григорьевна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ быйылгы үөрэххэ туттарсыыга оттон тохсус кылаас кэнниттэн ханнык идэлэргэ бэлэмниигитий? Үтүө күнүнэн. Креативнай индустриялар колледжтара диэн бу биһиги 2025 сылтан буолбуппут. Ол иннинэ дьон бары өйдүүрэ буолуохтаах технология уонна дизайн колледжа диэн этибит. Аха, сылынай атын конкурспут улахан. Биһиги бу билиҥҥи кэмҥэ ровно кырдьык бу креативный индустриялар хайдан турар бириэмэлэригэр саамай. Сытыырхайар бириэмэтигэр диэбиккэ дылы да оннук специальностардаахпыт. 12 специальность, ол 12 специальностьтан биир эрэ специальностьпыт чэ атын соҕус социальнай үлэ диэн. Уоннааҕыта барыта бу дьэ били хокуоҥҥа киирбит 16 индустриялар, креативный индустриялар специальностара буолаллар. Ол курдук холобура дьон интэриэһиргиир буоллаҕына анимация, дизайн, программист, фото и фотография, кино и телевидение, читник ааҕан бардахха элбэх. Ол ону таһынан бу хаҥа специальностары Ирбекки сылтан биһиги бу федеральный проекка киирэммит, бу хаҥа креативный колледжтар моделлэр интерьергэ диэн оннук проект хаҕаламмытыгар Россия үрдүттэн хэттэ колледж талыллыбыта. Ол онтон биирдэстэрэ буоламмыт ити хаҥа специальностары аспыппыт. Ол иннинэ эмиэ үөрэтэ сылдьыбыт специальностарбыт син биир эмиэ креативнай буоллахтара дибэт. Ону билиҥҥи үүрээҥҥэ эмиэ эбии киирэн биэрдэхпит. Ол курдук холобура 1997 сыллаахха аһыллыытыгар конструирование, моделирование меховых изделий диэн холобура бу Россия үрдүнэн икки эрэ үөрэх баар эбит Казаньга уонна биһиэхэ эрэ баар этэ. Ол меховой диэн хаҕаланыытыгар Билигин болон тубут уже холбоһон конструирование, моделирование швейных изделий диэни кытта бииргэ холбоһоннор легкой промышленности диэн буоллулар. Эпти ол иһигэр просто били направление буоланнар аңардаһаллар. Үһүс специальностьпыт декоративно-прикладное искусство диэн эмиэ бу дьиҥинэ билигин эмиэ креативкаҕа наһаа киирсэр буоллаҕа. Онтубут уонна үс көрүҥнээх ювелирдар, косторезтар уонна мас ууһа диэннэр. Онтон тэҥэ дьэ уже Бу хайдан истэҕин аайы 2012 сыллаахтан тэду биһиги буоллаҕына бу дизайн диэн тэрийбиппит. Дьэ ол дизайммыт дизайн таҥас дизайна, интерьер, ландшафт уонна графический дизайн диэн. Бу маннык специальностарынан үлэлээн хаҕалаан бараммыт билигин дьол 12 тус-туспа буолан хааллыбыт. Ону тэҥэ графический дизайнер диэн туспа хаҥа квалификациялаах профессия аһыллыбыта. Ол онно эмиэ туспа тэрийэн ыытабыт үөрэҕи. Ону таһынан өссө алта профессиялар, рабочай профессияларга үөрэтэбит. Ити роликтарга көстөр хака быһаҕын, хомустары оҥорор, итинник маастардары оҥорорго эмиэ оннук профессиялары үөрэтэбит. Ону таһынан бу эппитим курдук Хүрбэкки сылтан хаҕаламмыт бу хаҥа специальностарбытын былырын аан бастакы выпускпутун оҥорбуппут уонна быйыл дьэ бу эмиэ икки специальностпыт бүтэрэллэр. Атыттарбыт буоллаҕына хаҥа хаҕаламмыт буоланнар бу хаҥа халҕаан үөрэтэн баран иһэбит. Онотон тургутууну ааһыы буллаҕа дии иһинэ сүрүн туоххут. Оннук биһиэхэ киирэргэ бэһээтинэ тургутуу барыахтаахтар. Ол атын училище вступительные испытания диэн бу уруһуй уонна живопись өттүгэр эбэһээтинэ туттараллар. Ону таһынан өссө иккиһинэн биһиги портфолиоларын көрөбүт. Ол аата бу дьиннээхтии бу үөрэнэргэ, бу оттуур хайдарга аналлаах, дьиннээхти талааннаах, хайдыылаах оҕо эбит диэн холбара ол өттүн көрдөхпүтүнэ дьэ дьиннээхти бу били баал эбиллэр диэбиккэ дылы оннук буолан киирэн барар буолла. Иһин биир ол да үрдүнэн биһиги баалларын эмиэ аттестат туоҕун көрөр буоллахпыт дии. Түмүгүн ол онно уопсай орто баалын көрөн бараммыт хаамай конкурстаах специальностарбытыгар түөт аҥаартан хаҕалаан үөһэ бараллар. Халын аайы кырата түөттүү биэстии кыһыл көмүс мэдээллээх оскуоланы бүтэрбит оҕолор түргэнник специальность ылан баран бу туох креативнай индустрия хайысхатыгар бараарылар оннук туттарсар киирэр оҕолор бааллар. Аны бүгүҥҥү күнүнэн 791 үөрэнээччилээх буоллахпытына 500 бу 9 класс кэнниттэн. Ол ата улахан аҥаара бу 9 класс кэнниттэн оҕолор. Кинилэр бастаан хаҕалыылларар, конечно, били бастаан уопсай предметтэртэн хаҕалаан үөрэх барар, онтон ол да үрдүнэн бу уруһуй өттүн бу аан бастаан илииннэн уруһуйдуу үөрэниэхтээх быһыытынан уруһуй өттүгэр улахан внимание ууруллар буоллаҕа дии. Вот онтон уже хайдан киирэн баран онтун өссө күүһүрдэн дьэ бу компьютерга, бу планшетка көһөннөр дьэ ол студияларбытыгар хаҥа мастерскойдар студиялар аһыллыбыттара онно үлэлииллэр оҕолорбут. Холобура бу музыкальнай студияҕа бу Хахыһырыгар баар. Икки эрэ баар микрофон диэтилэр, онтон биирдэстэрэ ол биһиэхэ баар эбит. Анимацияҕа эмиэ туспа студиялаахпыт. Граф дизайн диэн графическай дизайммытыгар улахан кабинекка 19 олох бу Россияҕа айах буолуо, оннук аймаак компьютердар тураллар. Бу санкция киирэн ылан кэбиспиппит. Оҕолорбут бу ханнык баҕарар туохха тэҥҥэ бу аан дойдуга баар туоҕу ылан олоруохтарын сөп диэбиттэр. Баһалаан ол ол хайдах мода хайа диэки хайыһан иһэринэн барытын тэҥҥэ барсан иһэллэр. Уоннаттан биир уратыбыт диэн бу биһиги оҕолорбут уже иккис курстан хаҕалааннар бу араас тэрилтэлэргэ практика эрэ буолбакка үөрэхтэн өттүнэ хүндүнэн бу предметтэрин эмиэ ол тэрилтэлэргэ сылдьан бараллар. Уонна иккис ол курстан хаҕалаан барбыттар оҕолорго хаамый дьиннээхтии бу өттүгэр хайдыылаах, үлэлиир кыахтаах диэбит оҕолорун уже үлэҕаланнар үлэлэтэн киирэн бараллар. Оннук оҕолорго бу индивидуальный график обучения диэн училеттахха бу хас биирдии оҕо оннук туох ылыннар ол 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 графигынан кини үөрэниэн сөптөөх. Ол курдук холобура биһиэхэ ЖНБК-ҕа бу биһиги оҕолорбутун ыланнар эмиэ үлэлэтэ сылдьаллар. Икки кыыспыт манна үлэлии үлэлиилэр оттон билхаами основной предметтэригэр тиийэннэр онно ол экзаменнарын зачеттарын туттараллар буоллаҕа. Ону таһынан өссөттөн бу хаҥа аспыт звукооператорское мастерство диэн бу специальностьпытыгар холобура быйыл бүтэриэхтээх биэс оҕобут билигин бүтэрээри сылдьаннар уже үлэлэрэ биллэр ханна үлэлиэхтээхтэрэ. Икки оҕо бу иһиэхэ манна телевидение точно үлэлиир, биир оҕобутун буоллаҕына Быдьаһык ону ол үрдүк үөрэххэ ыытаммыт улахан үчүгэй специалист гыныахпыт дуо диэммит ол эрэнэбит. Ол кыыспыт билигин бу Хака сириттэн финалга киирэн билигин буол турар бэҕэһээ ровно хаҕаламмыта чемпионатка бу звукооператор диэн компетенцияҕа финалга бу Россия үрдүнэн аҕыйах оҕо талыллыбытыттан онно кытта сылдьар. Оттон онтубутун эрэнэбит, ото туох эбит үчүгэйдик туоҕун көрдөрөрө буоллар наһаа үөрүө онно туохтуо түбүт буола хака иһигэр туох эрэ үтүөнү тугу аҕалыа түбүт буола баһайдан иһэрбитин көрдөрөн биллэрэн оннук үлэлии олоробут Олус киэҥ далааһыннаахтык отун үлэлии олороҕут уонна тут араас элбэх бу креативнай экономикабыт индустриябыт сайдарыгар элбэх специалиһи бэлэмнээн таһаарар буоллаххытчы оннуттан бу республикабыт Уһук Илиҥҥэ оттон региоҥҥа биир бастыҥ креативнай индустрияны сайыннарар киин буолар буоллаҕа дии. Оттон Дальний Востокка биһи бастакыттан бу Уһук Илин региоммутугар биһи бастакынан хаҕалаабыппыт. Кэлин бу билин Владивостоктарын киирсэн эрэллэр бары. Оттон өйдөтөхтөрө дии бу. Бот түнэн хайыннахпытына экономика ханнык баҕарар хайысхатыгар хайдыахха сөп эбит диэн. Онотон бу манна тохсус кылааһы бүтэрбит 16-лаах ин оҕолор кэлэллэр буоллаа дии. Бу малар кэлбит оҕолору кытта дьэ хайдах үлэлэһэҕитий бу психология өттүнэн, бу адаптацияны барыыларгар. Хим бир кинилэр хайдары кыра курдуктар буоллаа дии. Эбэтэр манна оло били өйдөөн төйдөөн дьэ кырдьык бу тохсус кэннэ барабын эбит идэни ылабын эбит диэн ник бэлэм оҕолор кэлэллэр буоллаҕа уонна дии биир өттүнэн. Улахан тургутууну ааспыт оҕолор буоланнар ити биһиги холбара талантливай диибит да талантливай молодежь диэн туспа холбара арахсар холбара ол өттүгэр буолан быһыылаах уонна били бэйэлэрэ кирдик бу олохпутугар бу бу ыалбыт хорукпут билиҥҥи оҕо олох этинэ мин уже кырардэхпиттэн быһаарыныахтаахпын тугу хайа диэки барарбын диэн оннук диэбит оҕолор кэлэр буоланнар чэпчэки оҕо сөп онон бан конечно хайдах хаһан баҕарар туохтаах буоллаҕа дии 15 саастаах оҕо кэлбитэ били эмискэ баҕайы дьонуттан арахсан кэлэн баран мин студент буоллум мин улахан буоллум диэн санаалаах оҕолор эмиэ бааллар араастар онно били кырдьык тургутууну ааспыт буолан эбитэ дуу ортотунан ыллаххына аҕыс киһи биир миэстэҕэ биир миэстэҕэ буолар биһиэхэ конкурспут онтон маннык туохтан ыллахпытына ханнык эрэ холбора программист идэтигэр анимация идэтигэр хүрбэҕэ тиийэ былырыын конкурстаах этибит биир миэстэҕэ холобура ол иһин маннык Дьэ, собеседование диэн оннук туоҕу ааһарбыта дьонно психологтар да олороллор биһиэхэ специалист уһуйааччыларбыт да олороллор уонна били практика барар үлэһит дьонмут кэлэннэр интириэһиргээн көрөллөр. Дьэ хайдах туох оҕо киирэр эбитий диэммит ону көрөммүт дьэ. Тутатына онно баар буолаллар. Ол онно комиссияҕа ха ол онно комиссия оҥороммут олох просто кырдьык олох талан талан ылабыт. Онон миһаныахпар ол иһин быһылаах онон Оти воспитательнай өттүнэн ханна баҕарар буоларын курдук воспитательнай өттүнэн үлэ бөҕөтө барар. Бу холобур автодорожный барыта кыргыттар, уолаттар кыргыттар наадалар диир буоллахтарына биһэттибит наоборот барыта үксэ кыргыттар. Ол ахсааннаах. Эрдэ холобура хэттон 5 барыһыан барта кыргыттар буолата билин арыы уолтарбыт ити хаҥа специальностарга элбэх оҕо уолтар кэлэннэр хин кэм элбээтилэр чалтон барыһыана буолла баһылаах ханныгара туох курстарбытыгар иннигин аммыт оттон үөрэбит эрэ буоллаҕа дии төһөннөн элбэх маннык бу оҕолорбут хайдан элбээн иһэллэрэ оччонон конечно ситиһиилээх онно үчүгэй туохтаах буолар көрдөрүүлээх буолар. Онтон били кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн үлэни булууларын туһунан кэпсэтиэхпит. Оннуттан алгы өссө атын техникумнарбыт, колледжтарбыт, кииннэрбит эмиэ тохсус класс кэнниттэн ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэрин туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, тутуна ыйытыыларгытын ыытын 894 219 2 62 нүөмэргэ. Онон бүгүн бу тохсус кэнниттэн дьэ ханна үөрэххэ барыахха сөбүй диэн быһаарына илик оҕолорбутугар бу орто анал үөрэхтэргэ ханна үөрэнэ барыахпын сөбүй диэн теманы таһаараммыт, дьэ быһаарыналларын курдук, ханнык экзаменнары туттаралларын, ханнык тургутууну ааһалларын дьэ кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Биһигиттэн бу иккис түһүмэхпитигэр Айар уустар креативнай индустрия колледжын туһугар туттарсыы туһунан кэпсэтэ олорбуппут. Онтон дьэ Елена Григорьевна бу бөлөхтөрүнэн арахсан хастыы оҕо буолар биирдии бөлөххө диэн. Ото ти этерим курдук наһаа творческай айымньылаах оҕолор. Онон баран биһиги ол улахан хүрбүбүстии киһини ылар туох хатаммат ким буолбатах гынан баран били творческай киһини олох биирдиилээн көрөн олорон диэбиккэ үлэлэтиэххэ халайыахха наада буоллаҕа дибит. Ол иһин буоллаҕына хэттэлии киһилээх маннык группалар. Ол иһин буоллаҕына дьэдиннээхтии сыыйан табан олорон бараҥгын дьэ хас биирдии оҕону кытары бииргэ утары көрөн олорон үлэлээһин диэн буолар буоллаҕа дибит. Ол иһин буоллаҕына ол онтубут даҕаны кырдьык көрдөхпүтүнэ олох туох атын специальностары кытта тэҥнээтэххэ ол атын буолан тахсан кэлэр. Холобура, чэ ол графическай өттүгэр көрдөхпүтүнэ хүрбэ биэстии киһилээх группа онтубутугар буолана били бары компьютерга олороллор, улаханнык хаҥарбаха, хайаабаха дьыалаларын оҥороллор били, хадаанньаларын толороллор буолан. Оттон бу хэттэ киһилээх буоллаххына ханна барыаххын туочсалгын кытта утары көрсөн бараҥҥын бииргэ үлэлэһэр буоллааҥ дибит да. Ол иһин буоллаҕына, аны биһи уратыбыт диэн бу хаһан баҕарар мин коллегаларым да кэллэхтэринэ куруук этэллэр. Наһаа творческай улаҕатын баҕайы атмосфералаах, эйгэлээх, хиргэ кэлэбит, онно оҕолорго эмиэ улаҕатын баайылар дииллэр. Кырдьык оннуктар наһаа били хайдах эрэ айымньы өттүгэр, ханна эрэ тугу токкуйдуу сылдьар, били вдохновение диэбит курдук оҕолор буоланнар биһэннэрэ үчүгэй баҕа туохтаахтар аһаа оннук бэйэлэр туспа эйгэлээх оҕолор. Ол иһин игин араас те моднай оннук маннык те биһиэхэ кэлэн көрүөххүтүн сөп таҥастаах, дьаһарыйдаах, харахтаах диэн курдук бат онон бастакыннан ону биһиэхэ оннук дьэ конечно бали группалара киирдэхтэринэ туохтуур буоллахта боруобалаан көрөллөр хайыыллар буоллаҕа дибат оннук оҕолор элбэхтэр онтон ону биһи туох да диир кыахпыт суох наоборот били хайдалларыгар бэйэлэрин көрдөрөллөр хас биирдии киһи хас биирдии оҕо буоллаҕа дии онно оннук гынаннар биһиги дьик бу ол туохпутунан даҕаны федеральный ол проекпытынан даҕаны игин араас конкурстарга хотору-хотору кварталга бэһээтини биирдии хакатон диэн буолар, питчин диэн буолар, дьоннук күрэхтэһии баата буолалар. Аны анараа билигин буоллаҕына ол хэттэ колледжтан биэс буолан хаалан турабыт эбитэ. Атыттар икки, икки туораан биэрбиттэрэ, ол биэс хаалбыт колледжтар оҕолор буоламмыт, мунньуста-мунньусталар дьэ ол бэйэ-бэйэлэрин көрдөрөллөр. Ол оннук конкурстарга куруук биһигиттэн бастакы да буолбатарбыт куруук ситиһиилээх, куруук миэстэлээх буолабыт. Хаһан даҕаны бүтэһик миэстээх буолбатахпыт. Инньэ гынаммыт оҕолорбутун тэҥҥэ үөрэтэ сылдьабыт диэн санаалаахпыт. Уоннаттан туохпут көрдөрөр. Бу холобура биһи өттүбүтүнэн буолбут профессионал эти конкурстарыгар кытыннахпытына быйыл графический дизайн диэҥҥэ эмиэ отборочная Россия чемпионатыгар баран онус миэстэ буолан кэллэ биһиги графический дизайнер кыыспыт. Аны булана дизайн модной одежды аксессуаров диэн эмиэ компетенцияҕа бастакы курс бу иис өттүгэр хаҥа үөрэнэ киирбит уолбут баран эмиэ алтыс миэстэ буолан кэллэ. Мен бу Россияҕа эмиэ куһаҕана результат буоллаҕа дибит да. Иннигин аммыт бу тэҥҥэ бу өттүгэр баран иһэбит диэн былааннаахпыт даҕаны уонна ыаллаахпыт уонна оттон эрэнэбит оннук даҕаны буолан иһиэхпит диэммит. Уоннаттан үлэ өттүгэр туохтуубут диир буоллахпытына дьэ дьиннээхтик кырдьык бу практика ориентированная үөрэхтээһин эппитим курдук да вот иккис үһүс курстан хаҕалаан практическай бу именно тэрилтэлэргэ баран үөрэнээһин үөрэтээһин практикаҕа буолбакка эрээри ол кырдьык бу результаттаах. Конечно, биһиги биһиги эйгэбит улахан маннык заводтаах, фабрикалаах, улахан тэрилтэлээх буолбатах гынан баран, чааһынай да буолбутун иһин, кыракый тэрилтэлэр да буолбуттарын иһин үлэҕэ ылаллар. Ол курдук холобура билигин бу үһүс курспут оҕолоро бу манна биһиги бу телевидениебытыгар үлэлии сылдьар мультидетект диэн эмиэ анимационный бар ди студия ол студия икки кыыспыт холобура уже үлэлии сылдьаллар. Бу звукооператордары кэпсээтим. Аны билин тутулла турар эти эмиэ киин барбат эпоспыт киинэ ол онно эмиэ ти көрдүүллэр. Хотортааҕыта эмиэ бу туох оҥорбуттара. Кэлиҥ баһаалыста кастинг диэн. Онно дьэ бу элбэх бай оҕолорбут бараһартылар кэтэһэн олоробут отон бу туохтарын туох решение ылбыттарын ону билигин этиэхтэрэ буоллаҕа дии. Оннук үлэлииллэр уонна бу ким хатаан ол тэрилтэҕэ кыайан киирбэтэх киһи элбэх оҕобут өссө били билиҥҥи хаҥа туоҕунан самозанятай диэн эмиэ туохтууллар. Бэйэ дьарыктаах буоланнар. Бэйэ дьарыктаах буолтун диэн оннугу тэринэннэр бэйэлэрэ эмиэ үлэлииллэр. Хөп, дьэ махтанабын. Онтон дьэ билигин анан Намнааҕы техникумҥа киирэбит. Ол курдук директор Ньургустан Михайлович Жирков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Ньургустан Михайлович, дьэ ханнык идэлэргэ бэлэмниигитий оҕолору? Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бу телевизорынан көрөөччүлэр. Биһи Намнааҕы техникум техникуммут биһиэнэ Граб биэрэгэр турар. Өлүөнэ биэрэгин биир саамай кыраһыабай миэстэтигэр Нам улууһугар барбыт. Техникуммутугар билиҥҥи кэмҥэ 280 тахха студеннаахпыт. Вот биһиги быйылгы үөрэх дьылыгар биэс бу идэҕэ былааннаан олоробут. Ол курдук нууччалыы эттэххэ мастер общестроительных работ диэн бар. Бу манна кини каменщик, сварщик буолан таххар квалификацията. Сварщик диэн бар, именно бу электродуговой, газовай, аргонный сваркаҕа диэн бар. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей диэн бар дорожный техникум курдук тохсус класс кэнниттэн. Так, уонна повар-кондитер, да, бу биһиэхэ эмиэ биир самый конкурстаах туохпут идэбит буолар. Манна сырыы аайы биһиэхэ тон хаал бөҕө кэлэн туттарсан үөрэххэ киирэр. Уонна дьэ быйыл хаҥа специальность арыйан эрэбит. Бэйэбит санаабытыгар уонна бу республикабыт экономикатыгар сүрдээҕин тутууга наадалаах диэммит. Инженер туох диэн информационное моделирование маастара диэн строительствоҕа диэн тутууга диэн Бу улата проектировщик буолуон сөп да, геодезияҕа игин уопсайынан уонна компьютернай дизайҥҥа ити дьиэ тутуутугар вот ол онно сыһыаннаах информационнай холобура бүтүннүү компьютерынан уопсайынан аныгы программаларынан үөрэтиэхтээхпит. Онтукабытыгар аккредитация бараммыт оттон үөрэн аҕай олоробут. Онно быйыл студеннар онно ылыахтаахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас устудьуоннааххытый? Бүгүҥҥү күҥҥэ хас устудьуоннааххытый? Бүгүҥҥү күҥҥэ ити биһиэхэ 260 студеннаахпыт. Араас республикабыт араас улуустарыттан барытыттан бааллар. Вот икки уопсай дьиэлээхпит. Да, онтукабытыгар оттон 200 оҕону олордобут. Наадыйар оҕоттон үгүс өттө олорор. Олохтоохторбут оттон таһыттан сылдьаллар, оннуттан атын улуустан кэлбиттэри барыларын уопсайынан хааччыйабыт. Да, бэйэбит остолобуойдаахпыт, бэйэбит производстволаахпыт. Оҕолору биһиги бу социальнай өрүтүттэн биһиги көрбөппүт, биһи барыларын 100% күҥҥэ үстэ аһатабыт. Да, то есть бэйэбит өлөрөр хаччыбытынан, бэйэбит хаһаайыстыбабытынан буор босхо аһатан олоробут. Үс күҥҥэ үстэ аһыыллар оҕолор. Вот. Оннуттан Бу практиканы ген ханна аһаллары Так, биһи оҕолорбут билиҥҥи үөрэхпит биһиэнэ туохти уопсайынан бу орто үөрэх хаамай үчүгэй өрүтэ диэн практиката наһаа элбэх буолар. Холобур үрдүк үөрэхтэн уратыта диэн. Ол курдук биһи иккис курстан алата эмиэ оҕолор бу тохтобула суохта непрерывная практика диэҥҥэ бараллар. Вот ол онно биһиги бу улахан тутуу тэрилтэлэриттэн саҕалаан кыра предпринимателлэргэ тиийэ бөлөх-бөлөх оҕолору маннык тэрийэммит, салайааччылааммыт ыытабыт производство ол курдук ити Намстрой, ООО Прогресс курдук да Алросаны кытары договордастыбыт быйыл улахан тэрилтэни кытары. Уонна куоракка бу бар араас авто Авторесурс диэн улахан тэрилтэни кытары эмиэ онно оҕолорбут практика бара сылдьаллар. Повардарбыт араас рестораннарынан, кафеларынан, уопсайынан үлэлиир үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлиэхтээх хайысхаларыгар оттон барыларын оннук бөлөхтөөн ыыта сатыыбыт. Вот оннук курдук. Онотон бу үөрэххэ көрөбүт мастерскайдар эһиэхэ бааллар. Тутатына оттон били тутан хабан көрөн истэн Быйыл булла биһиги 2024 сылга Бу Уһук Илиннээҕи экономика Минвосток развития диэн сөп. Уһук Илиннээҕи экономика сайдыытын министерствотын программатын чэрчитинэн дальневосточные мастерские диэн да. Нууччалыы эттэххэ ол онон биһиги үс мастерской аҥарыйдыбыт. Ол курдук бу легковой массыынаны өрөмүөннүүр олох аныгы хаачыстыбалаах аныгы ирдэбилгэ туох баар эппиэттиир оборудование бүтүннүү барыта баар. Улахан мастерскойдаахпыт. Электроподъемниктан саҕалаан бу массыына көлөһөтүн вулканныырыгар тиийэ 3D ход развал туох барыта баар этэ. Киһи эрэ ымсыырыах курдук. Ону биһиги оҕолорбут практика баран баран кэлэн баран наоборот ити били сөҕөллөр бу автоматическойга хитэрэ оборудованиелара тиийбэт эбит диэн кэлэллэр була дии. Наһаа ити били современный үчүгэй оборудование үөрэммит буоланнар сварщиктарбытын саҥартыбыт. Олох эмиэ бу аныгы ирдэбилгэ туох баар эппиэттиир сварочнай аппараттарбыт лазернай резка станогар тиийэ бүтүнү барыта хаҥа баар буолла. Уонна бу повардарбытыгар да туох саҥа эмиэ мастерской арыйдыбыт. Мантукабыт була обработка туох диэн продуктов животного происхождения. То есть коптильня, пельменная, игин котлетнай, туох партия сабыс хаҥа производствоҕа билигин полуфабрикат оҥорор оборудование именно учебнай буолбатах именно производственныйдар тураллар биһиэхэ. Инньэ гынан онон хайааммыт биһиги билигиҥҥи кэмҥэ билигин биһи шашлык оҥоро сылдьабыт оҕолор оттон сөп араас биэс суол шашлык оҥоробут. Оттон бэйэбит маринадтааммыт маринадын соҕурууттан Алтайтан акаастаан ылбыппыт билигин сүр хамаҕатык бара турар колбаһы оҥоробут атылыыбыт вот копчение да арааһынай уонна хаамай киэн туттубут диэн биһи хлебопекарнялаахпыт билигин олон былдьаһыкка иһиллэр килиэптээхпит графский хлеб диэн биһиги Нам улууһугар үс детсады үс оскуоланы уонна 15 16 этэ дуу маҕаһыыны килиэбинэн хааччыйабыт оттон нэһилиэнньэни вот производствобут оттон арый кылтан ылаайы кэҥэтэн иһэ ааттыыбыт даҕаны иһин биир билигин биһи холобура потребностьпытын потребноһы кыайбакка олоробут оттон оҥоробут онно дьэ оҕолорбут эмиэ практиканы бараллар үрдээҕин оттон аха элбэх опыт ылаллар диэххэ наада. Наһаа үчүгэй дии олох улууһу бартын хааччыйан олороллор эбит. Онно тутатына өссө хамнастаналлара буолуо Оннук кыратын хамнастаналлар учебно-производственный комплекс диэн бутта киирбитэ биһэ комбинат. Онно оҕолор трудовой книжкаланаллар, кырата хамнастаналлар уонна дьонно Көрөччүбүт иитэр доруобуйанан хааччахтайын бэлиит оҕону асчыт идэтигэр үөрэтэллэр дуо хас сыл диэн? Доруобуйатынан хааччахтаах оҕону биһиги ылыахпытын сөп. Сөп ол буллаҕына кини холобура тугуттан тутулуктаах буолаа дии. Холобура ханнык туга инвалидный тарааһынай буоллаа дии доруобуйанан хааччыллыы. Онон холобура биһиги үөрэхпитигэр сөп түбэһэр буоллаҕына биһиги ылабыт. Махтанабын. Дьонтон Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогическай колледж директора Михаил Григорьевич Петров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэһиги колледжкытыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнээн таһаараҕытый, хас сыл үөрэнэллэрий, бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бу биһиги Дьокуускайдааҕы Владимир Михайлович Членов аатынан колледжка сварщиктары үөрэтэбит. Массыынаны улахан даҕаны кыра да массыынаны оҥорор маастардары, иистэҥнэннэри уонна бу педагогика направлениенэн бу бэйэбит орто үөрэх анаан мастер производственного обучения диэн направлениенэн бэлэмниибит. Итеппит идэлэрбитигэр барытыгар токкус класс кэнниттэн прием баар. Педагогикаттан ураты педагогика уже 11 класс кэнниттэн. Где-то 400 эмиэ таққа студеннаахпыт куоракка общежитиебыт баар. Кэлбит оҕолор эмиэ статуһуттан көрөммүт общежитиеннан хааччыйатыыбыт. Оттон күлүлүүлэр обут. Оҕолор практикаларын диэн ханна ааһалларый, үлэҕэ киирии хайдаҕый, үөрэҕи бүтэрэн баран үрдэтиниигин, үөрэххэ киирии баар Отуча хыла арааһынай хорох дьыл үксэ үрдүгү үөрэххэ бара сатыыллар, хороҕор үлэлии бараллар арааһынай. А так бу практика бутун үксүн манна куоракка ИПларына дигинти ательеларына бараллар, оскуолаларына диин. Онно бэйэбит бу коллегаларбытыгар бараннар направлениетын хөп түбэһэр буолуо кинилэргэ бараллар практикаларын. Онотон бу оҕолор холобура туох профессионалитет диэҥҥэ ити федеральный проект бар бу кластер иһинэн үлэлиэҕит туһунан. Биһи профессионалитетҥа бу бу үөрэх дьылыгар киирдибит. Ону буллаана ол тугу үлэтэ маннык холобур сетевой взаимодействие курдук. Бу хаһарыгар биһи направлениебытынан головной колледж Нерюнгрига бар. Южно-Якутский технологический колледж диэн. Ону буоллаҕына биһи олорбутун бастакы курска Дьокуускайга бэлэмниибит. Онтон уже Улуускай бэйэлэрин специальностара кэллэҕинэ уже Нерюнгрига бараннар онно олороннор онно үөрэнэллэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр оннук билиһидьаннар үрдүгэр Колмарга, Элгэ Угольга уже практикатын баран или производствоҕа чугас диэн онно сразу бараллар. Онно бу быйыл Боотуртаат ааспыт ыйга ЕТЭК компанияны кытта үлэлэһэрибит эмиэ ити Бүлүүтээҕи педколледж филиалын кытта эмиэ соглашение тастыбыт. Эмиэ оннук оҕолор биһиэхэ кинилэргэ үөрэнэ киирэллэр, биһиэхэ үөрэнэллэр. Онтон уже практикалар хаҕалынан уже кыыһырга көһөн биэрэллэр. Онотон бу мастерскайдар тустарынан эмиэ хаҥардыллыбыт мастерскайдар тустарынан. Мастерскайбыт уже 2000 сылдан федеральный грант кыайаммыт бу обслуживание транспорта диэн направление обслуживание транспорта и логистика диэн направлениенэн биэс саҥа мастерской арыллыбыта. Обслуживание грузовой техники, легкового автомобиля, покраска автомобиля индиэн направление хайысханнан. Барыта үксэ ити мастерскойбут барыта транспорт өттүгэр. Ну то биһи онно тохтооботубут быйыл биһими швейнайдаахпыт бу Елена Григорьевна кыттыгым смежный профессия специальностаахпыт. Онтуу төрмө бэйбит күүспүтүнэн хэмээрмиэ мастерскойдарбытын ахан ремонтнан бүтэрэн хаҥа оборудование тыылахан быйыл аһыахтаахпыт уже диэм экзамеммит барыта хаҥа мастерскойбутар аһыахтаах. Ээ, махтанабын. Онтон дьэ бу Арктика кадры бэлэмниир киин бар дьэ үөрэх уонна производство оҥорон таһаарыы буллаа дьэ үлэтигэр дириэктэри солбуйааччы Оксана Алексеевна Андросова. Оксана Алексеевна дьэ бу киин хаһан аһыллыбытын туһунан, ханнык идэлэргэ бэлэмниирий? Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Мин кыратык бастаан бэйэбит ити үлэһит идэҕэ бэлэмниир киин туһунан билиһиннэриэм этэ. Бу киин буоллаҕына биһиги киммит 2020 сыллаахха тэриллибитэ. Уопсайынан биһиги кииммит ити 13 арктическай оройуоннарын үксүн хабан үлэлии сатыыр. Ол курдук базаланан биһиги үс оройуоҥҥа олоробут. Ол курдук головной учреждениебыт Булун оройуонугар Тииксигэ баар. Уонна Үөһээ Дьааҥыга, Баатаҕайга уонна Эдьигээҥҥэ структурнай подразделениелардаахпыт. Уопсайынан те арктическай зона өттүгэр икки колледж баар. Биһиэнэ уонна Арктикатааҕы кыра ахсааннаах норуоттар колледжтара. Биһиги миссиябыт диэн бу уһук ыраах улуустарга үлэннэн хааччыйыы диэн буолар буоллаа дии. Ол курдук сылын ахсын биһиги эмиэ маннык идэлэргэ прием оҥоробут. Бэйэбит базалаах ирдэрбитигэр. Итиэннэ былырыыҥҥыттан атын оройуоннарга эмиэ киирэн бардыбыт. Манна ити сетевой форманнан, ситимнээн үөрэтииннэн учебнай группалары арыйдыбыт. Былырыын Анаабырга, Өлөөҥҥө уонна быйыл биир учебнай группаны Муомаҕа хонууга арыйан эрэбит. Хөп, онтон ханнык идэлэргэ үөрэтэҕитий диир буоллаххытына, онтон эмиэ базовай, били наар бэлэмниир идэлэр бааллар, сварщик, массыына өрөмүөнүн маастара, маастардара, иистэнньэҥнэр. Онтон бу ханнык улуус потребнаһынан көрөн, ханнык идэҕэ наадыйалларынан көрөн сылын ахсын уларыйа сылдьар. Биһиги уратыбыт диэн Биһи группаларбыт малокомплектнайдар. Атын колледжтар бу хүрбэ биэс оҕону ылар буоллахтарына биһиэнэ 12-лии оҕонон ылабыт. Биир группаҕа 12 оҕо баар. Уонна быйылгы приемнай кампаниябыт уратыта диэн быйыл барыбыт бары идэҕэ тохсус класс кэннэ ылабыт. Оннук били улуустар туохтара оннукка наадыйаллар эбит. Тохсус класс кэннэ ылабыт үксүн. Чобу саҥа сүүрээн булар буоллаа. Тохсус класс кэннэ. Оннонтон ханнык идэлэргэ диир буоллаххытына, быйыл Тиксигэ эти массыына өрөмүөннүүр маастардары, электромонтердары, Эдьигээҥҥэ саҥа бу үөрэх мастер по инженерных систем по ЖКХ уонна мастер по изготовлению швейных изделий диэн. Баатаҕайга электромонтердары уонна массыына өрөмүөннүүр маастардары ылабыт, бэлэмниибит. Ото техническэй өттүнэн игин хааччыллыы хайдаҕай холобура? Техническэй өттүнэн хааччыллыы баар. Биһиэхэ эмиэ былырыын биһиги хас биирдии ити базаланан олорор сирдэрбитигэр иккилии саҥа таһымнаах мастерскойдары арыйбыппыт. Быйыл эмиэ ити конкурс курдукка киирсэммит эмиэ хаҥа мастерской ылан эрэбит Тиксигэ уонна Эдьигээҥҥэ. Ол иһин база өттүнэн тупсарыы, хаҥатыы баар. Уонна онтон туохпут кэҥиир хабааммытын кэҥэтэр сыалбыт-сорукпут улахан диэххэ. Ону холобура тиксиигэ тиийэн үөрэнэр буоллахтара дибат дии батаҕайга диэтигит аны чугас улуустар бааллара улаһиаха. Онтон хоту улуустара үксүн ити тиксигэ туттарсар буоллахтарына бэйэлэрэ кэлэллэр тиксилэр. Тикси оройуона бэйэтэ улахан ыһыллан сытар диэн. Онно үксүн население бэйэтэ, олохтоох нэһилиэнньэ кэлэн үөрэнэр сөп. Ону буоллаҕына ол иһин били туох суох буолан, туох диэбиний, баҕалаах киһи аччыыр буоллаа дии, ол иһин атын оройуоннарга эмиэ киирэн эрэбит. Ити уһук Арктика оройуоннарыгар ити преимущество буолар буоллаа дии. Онно тиийэн дьиэлэриттэн ырааппакка, куоракка кэлэ турбакка бэйэтигэр иннэ миэстэтигэр идэ ылан диплом ылыы диэн. Ол курдук былырыын Анаабырга онно эппитим курдук Өлөөҥҥө арыллан, быйыл ол группаларбыт иккис курсу бүтэрэллэр, эһиил дьэ онно профциклыгар үктэнэбит сөп. Быйыл буоллаҕына оннук идэни ити хонууга Муомаҕа үөрэтэбит. Ити профессията оператор информационных систем и ресурсов диэн биир сыл 10 ыйдаах үөрэх. Онутан тутатына үлэни булар буллахтара дии. Үлэни булаллар, аха. Ити тоҕо оператор информационных систем и ресурсов диир буоллахха, ити Хоһук Арктика оройуоннарыгар именно бу идэлэргэ үлэһит тиийбэт. Хас биирдии тэрилтэҕэ иһин биир сайт, хас биирдии тэрилтэ электроннай документа обороттаах. Ол иһин билиҥҥи туругунан биһиэхэ бу идэҕэ үлэһиттэр наадалар диэн бу ити IT өттүнэн үөрэх арыйдыбыт. Онон итиннэ улахан база наадата суох, компьютер баар буолла да сөп. Оннук курдук. Онотон преподавателлэринэн хааччыллыы хайдаҕай? Онтон бастакы сыл оскуола базовай дисциплиналар бараллар. Преподавателлэринэн хааччыллыы диэн хас биирдии нэһилиэккэ иһин биир туохтар бааллар. Ити IT өттүнэн күүстээх специалистар бааллар. Биһи билин холобура иккис курска профциклга үктэнэрбитигэр именно ол билигин кадровай ресурспутун туохтуу хатыыбыт тупсарыныахпытын наада дии. Онон дьэ били программист үөрэхтээх киһини биһи педагогка үөрэтэ аҕалаатыбыт. Онтон те Анаабыр Оленек оройуоннар кинилэр интернет ситимэ күүстээх, ол иһин биһиэм антан дистанционно үөрэтэргэ кэпсэтии ыыта турабыт. Онотон бу ханнык льготалар бааллар үөрэххэ киириигэ? Льготалар туһунан кэпсээтэххинэ, именно үөрэххэ киириигэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар сылдьар даҕаны, төрөппүттэрэ да сылдьар оҕолор кинилэргэ көрүллэр доруобуйаларыгар хаччыктаах оҕолор, тулаайах оҕолорго көрүллэр. Колледжтарга, техникумнарга эмиэ оннук буолуо. Биир оннук аха. Барабыт кэлэр. Стипендия даҕаны көрүллэр, уопсайдара көрүллэр. Стипендиялара билигин дьэ студеннар гена хаһай ортон ал үөрэх кэннэрэ. Туйгуннук үөрэнэр буоллаҕына. Стипендия. Отличник стипендията 2 тыһыынчаттан тахха. 2 тыһыынчаттан тахса. Онтон туох киэнэ 1900 этэ Түөттээҕин буолла. Түөттээх буоллаххына. Онотон бу республикабыт үрдүнэн төрөппүттэр, бу оскуоланы тохсус кэнниттэн үөрэххэ туттарсыан баҕарар оҕолор, бу ханна үөрэххэ барабыный диэн бу туми толкуйдана сылдьар буоллахтара дии. Бу манна эһиги хүбэ-ама курдук тугу этиитигитий? Холобура бу тохсус кэнниттэн чахчы мин бу идэҕэ олох барабын диэн, онтон сорохтор этэллэр дьэ бу биир кэлим экзаментэн били кыайан туттарыам уһуоҕа диэн, оннук эмиэ баҕар түгэн баара буолуо. Бу манна дьэ сүбэҕит амаҕыт. То мин бэйэм эмиэ да диэхпин сөп. Мин бэйэм орто үөрэхтэн хаҕалаабытым, бэйэм туохпун үөрэхпин Намнааҕы педколледжка үөрэнэммин педучилищеда ол хаҕана үөрэммитим. Оттон ол кэнниттэн үрдэтинэн Дьокуускайдааҕы оттон бу государственнай университеты бүтэрэн бу билигин эмиэ үөрэх тэрилтэтин салайааччыта буолан олоробун. Уопсайынан орто үөрэх кэнниттэн этэбин дии, мааҕын эмиэ эппитим, наһаа практика ориентированнай биһиги үөрэхпит. То есть барытын илииннэн тутан, хабаан, дьиҥнээх производствоҕа сылдьан, биһи үөрэхпит орто үөрэх идэтэ оннук. Уонна оҕолорбутун олох маннык утары көрөн олорон үөрэтэбит. Дьэ мин тыа сирин үөрэҕин тэрилтэтэ буоллаҕым. Дьэ хас биирдиилэрин ааттарынан билэбит диэбит курдук, төрөппүттэрин билэбит диэбит курдук. Ол иһин олох маннык биирдиилэригэр бэйэлэрин холобура боҕо психологическай состояниетын, моральнай состояниетын бүтүннүү барытын билэр буоламмыт, киниэхэ хайдах подход булан, дии, бу тоҕо хуоҕуй утуйа сытар быһылаах, дьэ оннук маннык да утуйар оҕону барытын да маннык хас биирдии оҕоҕо контакт булан дьэнник сыһыаран үөрэтэбит. Олох биирдиилэригэр маннык олох эмирийэн олорон, кууһан олорон диэбиккут. Инньэ гынан үчүгэй специалистар таххаллар. Наһаа үчүгэйдик түргэнник уларыйаллар эбит оҕолор. Бастаан киирэллэригэр да олох куттаммыт курдук арайдаах оҕолор да бүтэрэллэрин саҕана олох дьээдьэ чүөчэ буолан орто олох туох баҕайы буолан үчүгэй баай увереннай диэххэ сөп нууччалыы эттэххэ оннук дьон бүтэрэн таххалларын киһи диплом туттара туран өйдөөн көрөн онно астынар. Бу эн биһи үөрэх холобура учталлар, бутта уонна бу педколледжтар, оттон уопсайынан техникумнар биһи результаппыт холобура оҥорон таһаарыыбыт ол булла дии. Бу киһи таххан бу үчүгэй специалист буолан үчүгэй дойдутугар туһалаах, бэйэтигэр эмиэ бу бэйэтин хайдырыгар эмиэ элбэҕи ылбыт буолан ылан да дьиэтигэр даҕаны иһин бит наадалаах буолар сварка даҕаны автомеханик даҕаны ону көрөн киһи астынар диэхпин баҕарабын. Ото уонна туох диэбиэхпин. Билигин холбора оҕолор даҕаны, төрөппүттэр даҕаны нэһилиэнньэ барыта билигин токкуйдаан, өйдөөн олорор. Эбэһээтинэ киһи барыта үрдүк үөрэхтээх диэн буолуохтаах диэн дибэт да. Ол иһин бу биһиги статуспут да орто анал үөрэх статуһа үрдээн турар. Кырдьык бу Ньургустан Михайлович эппитин курдук бу түргэн соҕустук үлэ булаххын баран дьиннээхтии практика ориентированный улаата бу производствоҕа үлэлиир кыахтаах киһи таххара холобура производство ордук туһалаах курдук да ону биһиги эрэ буолбакка бу холобура биһи президеммит Владимир Владимирович нерен турар дибат да ол иһин буолна бу производствоҕа үлэлии үлэлии үөрэнэр киһиҥ результата даҕаны үлэтин киэнэ туһалаах буолар буола ол иһин ону өйдөөннөр билигин кырдьык тохсус кэнтэн кэлэр оҕо элбэх Ол эгиэттэн эрэ куттанан барааһын диэн буолбатах. Түргэнник бу мин бу үөрэххэ киирэммин идэлыам этэ диэн. Ол онно кыаллаах хадачылаах киһиҥ элбэх билигин. Бу билиҥҥи үйэҕэ то бары билэҕит олох дьаһаҕылар диэн иһэр. Бу Григорий эппитин курдук эбэһээт үрдүгэр үөрэхтээх буолар уже не актуально буолла. Билин холу үчүгэй сварщик, үчүгэй хуоппар массыына оҥорор киһи элбэх хаччын өлөр. Наоборот, билин уже рынокка хоох наоборот. Үчүгэй сварщик, үчүгэй повар диэн вообще проблема. Онон мин санаабар бу эрдэ оскуоланы бүтэрэн токкус кэнниттэн рабочай профессияны ылан эрдэ үлэҕэ тупсан образ жизни ылыахха наада буолах тоҕо диэтэххэ бу биһиги колледжпыт мин маннык эмэ көрөбүм холобур автошколалаахпыт дьоннор с категория үөрэтэби сварка ну уже бу дуоһунастаан дьоннор кэлэннэр уже үөрэнэ сатыыллар. Онон оҕолорун ырыамет орто үөрэххэ кэлиҥ диэн. Дьэ, махтанабын бүгүн эйгэ биэриигэ кэлэҥҥит, үөрэхтэр тустарынан билиһиннэрбиккитигэр, үлэҕэ, үөрэххэ тон ситиһиилэри баҕарабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.